Ujiyân ka'dinto aropa'aghi kajhubâ'ân ghuru sè èsebbhuttaghi kaulâ. Tor jhughân wal khairi, kabhâghusân. Lho, kabhâghusân jhughân ujiyân, ujiyân. Sabbhâr panèka bâgiyân dhâri iman. Èompama'aghi neng anggota bhâdhân, sabbhâr nèka cèthagghâ, iman panèka bhâdhânna. Wa idzanqatha'a ra'su badal jasad. Karna sabbhâr ka'dinto, ghânjhârânna sabbhâr, ngghi. Misalkan, orèng asolat, orèng adzikir. Ghânjhârânna kan èsebbhuttaghi, rajâna padâ bân ghunong, misalkan. Misalkan, artèna bâdâ contona, bisa digambarkan. Tapè mon ghânjhârânna orèng sabbhâr, capo' ujiyân neng zaman mangkèn, ya, sabbhâr panèka ta' bisa digambhârraghi. Ta' bisa ègambhârraghi bi' ghunong. Akan tetapi Allah Ta'ala panèka ajhânjhi neng Al-Qur'an, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè kaulâ molja'aghi sadhâjâna para alim ulama, para kiyaè, para ustad, ghuru ngajhi, langkongèpon sè kaulâ molja'aghi sadhâjâna jajaran Imam Khususi, Kepala Hojagan Thariqah Naqsyabandiyah. Jhughân sè kaulâ molja'aghi sadhâjâna jajaran pengurus Sitkon Pamekasan. Tor jhughân sè kaulâ hormati bân bângga'aghi Sohibul Bait, Bapak Hasan Baisuni, sakeluarga mator sakalangkong sè bânnya' nyadhiyâ'aghi tempat kaangghuy kagiyatan Sitkon ka'dinto. Moghâ-moghâ ajunan sareng Allah èbâlessan sè rajâ. Tor jhughân para ajunan sadhâjâ, para seppo, para rabu, tan-tarètan sadhâjâ. Moghâ-moghâ ajunan panèka è dhâlem lindhunganna Allah Ta'ala. Pertama-tama, kaulâ asokkor dâ' Allah Ta'ala bisa alèngghi polè, bisa along-polong polè dhâlem rangka kagiyatan rutin bulanan Sitkon Pamekasan. Mala mandhâr kagiyatan ka'dinto, kagiyatan sè abhâkta manfaat dâ' kaulâ, kagiyatan sè èridhai Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân kagiyatan sè dhâddhi tempat, sala sèttong tempat du'a kaulâ èijabah sareng Allah Ta'ala. Tor jhughân moghâ-moghâ sè songkan, sè rabu ka'dinto, baik keluargana, baik tatangghâna, moghâ-moghâ èparèngè saè sareng Allah Ta'ala. Sè adhingghâl omor, moghâ-moghâ èsapora dhusana. Keluargana sè adhingghâl omor, moghâ-moghâ èsapora dhusana. Sè terakhir, panyo'on kaulâ dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalèkana adhingghâllaghi dhunnya ka'dinto abhâkta iman Islam, husnul khotimah. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân shalawat bân salam èatorraghina kaulâ sadhâjâ dâ' ka junjungan Nabi kaulâ sadhâjâ, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah mabânnya' maos shalawat bân salam paghi' kaulâ èako ommatta, saèngghâ kaulâ ka'dinto salamet dhâri apoy naraka, èpamaso' sowarghâna Allah bi ghairi hisab. Amin, Allahumma amin. Tor jhughân moghâ-moghâ du'a bân barokana para ghuru-ghuru kaulâ sadhâjâ, saèngghâ kaulâ ka'dinto èbimbing è dhunnya sampè' dâ' akhèrat. Amin, Allahumma amin. Malem mangkèn ka'dinto èmolaè polè kagiyatan Sitkon Pamekasan. Sè ka'dimmaèpon ampon èsampèyaghi sareng Kiai Hadi bahwa sitkon ka'dinto kegiatan rutin bulanan, bânnè kegiatan rutin tarekotan. Akan tetapi parlo èkonèngè, manabi bânnya' ikhwana, bânnya' ahawatta, lebbi saè langkong saè, lastarè maghrib mabâdâ hojaghân areng-bhâreng. Lastarè ka'dinto pas asolat Isya, buru ghellâ' amolaè kegiatan sitkon. Dhâddhi ollè du kalè. Ahojaghânan èpimpin imam khusus otabâ kapala hojaghân neng daerah sè ètempatè sitkon, pas lastarè Isya ka'dinto ngalakonè sitkon. Karena sitkon ka'dinto artèna terbuka, pasèra saos. Ta' harus sèttong ghuru, ta' harus sèttong tarekot, pasèra saos. Malan mandhâr kegiatan ka'dinto ta' istirahat, enga' ri'-bâri'na ka'dinto kennèng ponapa, PPKM ghi, kennèng corona, ngono. Sanapa bulân prai ka'dinto. Pas enga' liburan ghi, pas bâdâ praina. Enga' bâdâ pondhuk otabâ madrasah, bâdâ praina. Saèstona, èngghi, saèstona. Ujian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto nèka bânnè karo bâdâ penyakit corona ka'dinto, otabâ COVID-19. Salama abâ' ghi' bâdâ nyabâ, panèka pagghun èoji sareng Allah Ta'ala. Parlo èkaonèngè, parlo èkaonèngè. Allah Ta'ala panèka adhâbu neng Al-Qur'an, "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." Artèna bahwa Allah Ta'ala panèka bhâkal ngoji dâ' ka makhlukka, baik ghellâ' bisyarri, artèna syarr ka'dinto mon èartè'è los-loros kajhubâ'ân. Tapè mon èoladhi secara teliti, kajhubâ'ân ka'dinto bisa èartè'aghi musibah, bisa èartè'è panyakèt, bisa èartè'è maksiat. Dhâddhi Allah Ta'ala adhâddhiyâghi ujian ka'dinto aropa'aghi kajhubâ'ân ghi' bhuru sè èsebbhuttaghi kaulâ, tor jhughân wal khairi, kabhâghusân. Lho, kabhâghusân jhughân ujian, ujian. Karena sè maksud al khairi, kabhâghusân ka'dinto, bisa dalam artian nikmat Allah panèka jhughân aropa'aghi ujian. Ibadah dâ' Allah Ta'ala jhughân termasuk ujian. Loh, ibadah ka'dinto ghi' ujian, èngghi ujian, mon ta' ikhlas. Ghi. Karena ibadah ka'dinto parlo ikhlas. Nikmat, ta' èsokkorè. Tor kadhâng bâdâ, ghulâ pangghi sareng orèng. Orèng ka'dinto, èngghi ta' osa sebbhut nyamana, ya. Dhâddhi onèng, paham. Musibah ujian. Artèna, rejekkè jhughân ujian. Tèngghâl anowan èojiyâ soghi bhâi. Malarat ujian. Soghi ujian, tèngghâl moghâ-moghâ kaulâ èojiyâ soghi saos. Amin sadhâjâ. Anèka, ghi, manossa ka'dinto ta' bisa mèlè. Adilla Allah Ta'ala ampon kasokana. Sabâbbhâ saka'dinto, terkadang bâdâ orèng ka'dinto èoji malarat, dhing la malarat, "Engko' bilâng soghi, ya. Makè apa bhâi èangka'aghin bi' engko'." Dhing la soghi sakalè, cerrè'. Ya. Sapanèka jhughân orèng sè maksiat nè maksudnya. Engko' mon èberri' hidayah ta' ron-toron dâri masjid. Akhèrra dhing èberri' hidayah, ongghuwân ta' toron dâri masjid, tapè ghellâ' terro alem. Dhâddhi, walhasil ka'dinto tai-santai saos, dheng-seddheng. Dheng-seddheng saos. Dhâddhi, walhasil, ponapa ujian ka'dinto bânnè aropa'aghi musibah malolo, nikmat jhughân panèka aropa'aghi musibah. Artèna ujian, ujian dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn dân kaulâ soal musibah. Lah, samangkèn Allah Ta'ala panèka adhâbu, "Wa lanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwal wal anfusi wath thamarat wa basyiris sabirin." Ghellâ' ghulâ ngoca'aghi, ujian dâri Allah, musibah, ujian dâri Allah Ta'ala ghâjhubâ'ân panèka aropa'aghi musibah, panyakèt, èngghi maksiat. Allah Ta'ala terros alanjuttaghi neng è ayat, ghi' bhuru bhâkal ngoji kaulâ dâ' ka manossa, aropa'aghi rasa tako'. Rasa tako', tako' matè. Rasa tako' orèng sè andi' dhunnya, dhing la èsadhâka'aghi tako' jhân tadâ'. Ghi, bisa bhâi, nèka. Bisa bhâi. Bân jhughân èoji kalabân lapar, otabâ jhughân èoji neng zaman mangkèn ca'èpon bâdâ Covid-19. Bisa bhâi. Otabâ ghellâ' èoji jhughân wal anfus, bâ'-abâ'ân, tako' matè. Èoji, misalkan, napa? Èoji amosowan bân orèng laèn. Terros polè, was samarat, èoji misalkan dhunnyana ta' berkah. Ajuwâlân, adhâghâng, paju, laris. Akan tatapè ghellâ' dhing la ètong-bitong ghâgghâr ka otang. Bisa bhâi, panèka aropa'aghi ujian. Lah, nalèkana abâ' ghellâ' ècapo' ujian dâri Allah Ta'ala, napa solusina? Solusina nèka napa? Mon èoji bi' Allah Ta'ala. Wa basyiris sabirin. Sabbhâr. Sabbhâr nèka napa? Napa neng-neng? Napa ghellâ' acurhat? Napa ghellâ' mamadul ka orèng laèn? Bhunten, sabbhâr ka'dinto. Ghi, sèstona sabbhâr nèka mon ècontowaghi sangat ghâmpang, akan tatapè malarat èpraktèkaghi. Dhâddhi sabbhâr nèka sè teppa' kadhi napa? La pasabbhâr, anu, dâdâna ètegghu'. La pasabbhâr, kapatèyan sabbhâr, sabbhâr. Bânnè nga' nèka sabbhâr. Sabbhâr nèka artèna ulama adhâbu, "Tarkus syakwa min alamil balwa li ghairillah illa ilallah." Orèng sabbhâr panèka orèng sè ta' pernah aserrowan makè èojiyâ nga' ponapa. Èoji musibah, èoji panyakèt, èoji pottra misalkan, èoji tatangghâ, èoji hal-hal sè lakar ghellâ' matakerjhât ka atè, nyakè'è ka atè, abâ' panèka ta' aghinjhâghân atè, lèsan panèka ta' aghuli ca'-ngoca'è orèng, ta' aserro man kecuali dâ' ka Allah. Dhâddhi orèng sabbhâr nèka bânnè pas ta' ollè ngoca', ghi. Mon ngoca' ka orèng sè ta' ollè. Sè ollè ngoca' panèka coma dâ' Allah Ta'ala. Mamadul ka Allah Ta'ala. "Ya Allah, dân ghulâ ècapo' musibah." "Ya Allah, dân ghulâ ghâdhuwân panyakèt. Ya Allah," artèna coma dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka sabbhâr sè bhendher. Bânnè pas sabbhâr mon saompamana takerjhât. Misalkan bâdâ kabhâr ta' saè, langsung abâ' mel-ngomel kassa'. Terkadang bâdâ orèng, "Engko' mon ta' èkalowarraghi kabbhi, engko' ta' bârâs." Bânnè sabbhâr kassa'. Mon ta' mel-ngomel, bânnè sabbhâr kassa'. Sabbhâr nèka ghi harus nahan, bisa nahan diri, apa? Serrona coma dâ' Allah Ta'ala. Nèka sè èdhâbuwaghi sabbhâr. Karena sabbhâr ka'dinto, ghânjhârânna sabbhâr, ghi. Misalkan, orèng asolat, orèng adzikir, ghânjhârânna kan èsebbhuttaghi, rajâna padâ bân ghunong, misalkan. Misalkan, artèna bâdâ contona, bisa digambarkan. Tapè mon ghânjhârânna orèng sabbhâr, capo' ujân neng zaman mangkèn nèka, sabbhâr panèka ta' bisa dighâmbhârraghi. Ta' bisa èghâmbhârraghi bi' ghunong. Akan tetapi Allah Ta'ala panèka ajhânjhi neng Al-Qur'an, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Artèna, bhâkal èsamporna'aghi amal-amalla orèng sè korang è dhunnya. Lakona korang è dhunnya, ibadana korang è dhunnya, tapè orèngnga sabbhâr. Bi' Allah Ta'ala panèka nalèkana èhisab neng paghi' è sowarghâ, è akhèrat panèka èpadhâddhi orèng-orèng soleh. Karena sebab napa? Karena sebab sabbhâr. Amin, Allahumma amin. Moga-moga kaulâ termasuk dâri orèng sè sabbhâr. Karena mangkèn nèka bânnya', karena kennèng corona, bânnya' orèng ta' alako, nyèpon ngghi. Bânnya'. Tapè la mangkèn la mulai buka ngghi. La terbuka untuk umum. Awal-awal kan bânnya' orèng aserro. Bâdâ kaulâ ketemmo neng pangajiân nèka. Serrona ka kaulâ. Kadhi napa kaulâ ma' kè nèka? Mobil kaulâ pas ta' alako kaulâ mangkèn. Biyasana kaulâ ngellèn, mangkèn pas kennèng corona, adhu, ta' onèng nèka kaulâ. Paghighir ka kaulâ. Kellu kessenna. Ta' onèng. Dhâddhi, sabbhâr nèka, ngghi, ulama adhâbu, abâli ka ghellâ' polè, penting ka'dinto sabbhâr. Sabbhâr carana coma aserro dâ' Allah Ta'ala. Bân sabbhâr ka'dinto ibarattaghi neng anggota bhâdhân. Iman ka'dinto bhâdhânna, cèthak panèka sabbhâr. Makana èdhâbuwâghi bi' sabâgiyân orèng soleh, "Ala inna sabra minal iman." Enga'-enga' saongghuna sabbhâr panèka satengnga dâri iman, bimanzilati ra'si minal jasad. Sabbhâr panèka bâgiyân dâri iman. Èompama'aghi neng anggota bhâdhân, sabbhâr nèka cèthakka, iman panèka bhâdhânna. "Wa idza inqata'a ra'su badal jasad." Nalèkana ghellâ' èketthok cèthakka, lè'èr èpèsa bhâdhân panèka, pastè bhâdhân, anggota bhâdhân panèka ta' aghuli, matè. Dhâddhi imanna ajunan ghâdhuwân iman sè kowat, tapè ghellâ' orèngnga ta' sabbhârân, panèka parcoma artèna. Dhâddhi, walaupun ghellâ' panjhennengngan ghi' ta' langkong, luar biasa bhâghussa, ta' ron-toron dâri masjid, pokokna kabhâghusân biasa, tapè panjhennengngan ta' sabbhârân, panèka imanna korang samporna. Karena ibarattaghi sabbhâr panèka cèthak, bhâdhân panèka iman. Nalèkana èpèsa, matè iman. Terros samangkèn abâli dâ' ka wal khairi. Wal khair, can ghulâ ghellâ'. Fitnah. Allah Ta'ala adhâddhiyâghi musibah, penyakit, maksiat. Allah Ta'ala adhâddhiyâghi nikmat, adhâddhiyâghi ibadah, fitnah, ujian. Nah, ini, wal khairi, artèna ghellâ' fitnah. Bânnè fitnah, can orèng kan jhâ' afitna'an. Nah, maksudnya ghellâ' du-ngaddu, ngghi. Bânnè fitnah ca' Madhurâ, fitnah ca' Arab. Mon fitnah ca' Arab ghâdhuwân artè ujian. Mon ka orèng Madhurâ, fitnah panèka du-ngaddu. Madâpa' bhântana orèng ka si A, madâpa' ka si B, fitnah can ngghi. Bânnè nyamaè fitnah, ka sè nyama'aghi namimah. Du-ngaddu. Sedangkan fitnah ka'dinto ujian dâri Allah Ta'ala, kan la marè ghi' uru ghi' aropa'aghi kajhubâ'ân panèka ujian, kabhâghusân panèka jhughân ujian. Kadhi napa ujian kabhâghusân ka'dinto? Can ghulâ ghellâ', conto ghellâ'. Napa? Orèng malarat, wah, èpasoghi. Engko' mon soghi, engko' sombhângaghin kabbhi tang dhunnya. Ternyata dina la soghi, palèng ngadâ' cerrè'. Èman. Ya kan? Dhâddhi panèka jhughân ujian. Bi' Allah Ta'ala, ya, oh iyâ, kakè lambâ' adu'a ka engko', mènta ka engko', mungkin tang ghulâ ngarang dhibi' nèka. Siang malem, siang malem mènta soghi, bi' engko' dina la èpasoghi, ternyata ghellâ' pas ta' padâ bân du'ana sè lambâ' bâkto malarat. Panèka jhughân èhisab bi' Allah Ta'ala. Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Sulaiman panèka nabi di antara para nabi sè bânnya' rajina. 1000. 1000. Pottrana jhughân bânnya'. Tapè Nabi Sulaiman nabi, ta' ènggi. Artèna, walaupun ghellâ' ujian Nabi Sulaiman, rajina 1000, beliau mampu, ta' ènggi. Ajunan abinè empa' saos. Bâ' kowat. Sè abâlânjhâ'âna, ta' èngghi? Nabi Sulaiman, 10.000. Nah, kan. Sampè' aghilèr, ghi' ta' langkong ka'dinto. Dâri rajhi sèttong ka sèttongnga samalem ka'dinto, 90. 90. Mampu 90. Dhâddhi kan nèka artèna ujian Nabi, ta' èngghi, artèna mampu. Nga' ghulâ wè sèttong saos kan ta' la ta' mampu kan jârèya. Napa polè ghellâ' sampè' empa'. Dhâddhi akhèrra nalèkana abhânta al-khair, artèna ghellâ' nalèkana orèng èuji kalabân nè'mat, napa solusina? Mon ghellâ' solusina orèng ècapo' musibah panèka sabbhâr. Solusina orèng ècapo' nè'mat nèka napa? Solusina panèka sokkor. Napa artè sokkor? Sokkor nèka bânnè karo alhamdulillah, bânnè karo asadhâka malolo. Nah, nèka ghi ulama adhâbu, "Asy-syukru ala lisani abdihi as-sana'u wa i'tirafu." Sokkor mon ka lèsan, nalèkana èparèngè nè'mat bi' Allah Ta'ala panèka alhamdulillah. Bân ngako bahwa panèka sadhâjâna paparèngnga Allah. Wa ala qalbihi, bân sokkor nalèkana bâdâ neng è atèna orèng, panèka aropa'aghi syuhud wa mahabbah. Abâ' panèka jhân senneng ka Allah Ta'ala. Bânnè karo ca'na orèng karo lèsan malolo senneng, senneng panèka dalam artian napa sè èpakon bi' Allah Ta'ala lakonè, sè èlarang jhâuhi. Bânnè karo kèng sompama, engko' cè' cintana ka Allah Ta'ala, cè' sennengnga ka Allah Ta'ala. Buktèyaghi. Buktèyaghi kalabân kalakowan. Jhâ' karo nga' lagu ka'issa. Aku cinta, aku cinta, tapè ghellâ' ta' sesuai. Dhâddhi, sokkor nalèkana ghellâ' neng è lèsan panèka mojhi Allah Ta'ala, ngakonè bahwa nè'mat dâri Allah Ta'ala, nalèkana è atè panèka nyaksè'è bahwa sadhâjâna panèka Allah Ta'ala sè aparèng, bân abâ' ghellâ' tamba senneng. Wa ala jawarih, bân sokkor tèbâ bhâdhân, anggota bhâdhân. Panèka napa? Inqiyadun wa ta'ah. Artèna ghellâ' abâ' tettep tawadhu, adhep asor. Jhâ' aromasa abâ' sè palèng, misalkan abâ' èpasoghi sè palèng soghi. Otabâ abâ' sompamana nalèkana èberri' hidayah bi' Allah Ta'ala, èpakenceng adzikir, èpakenceng ka masjid, misalkan dhâddhi orèng sè palèng bhâghus. Polana sè ta' ka masjid ta' bhâghus, bhunten. Bhunten. Tettep tawadhu. Tettep adhep asor. Bahkan mon bisa pagghun aromasa abâ' panèka ta' karaddhu. Mon bisa pagghun abâ' ghellâ' ta' paju ka Allah Ta'ala. Panèka. Dhâddhi, pagghun abâ' aromasa apes. Panèka. Pagghun aromasa apes. Jhâ' orèng soghiyâ, jhâ' orèng soghiyâ nèka nèngghi. Nèka soghina ta' ètemmo, ca' kasar. Jhâ' orèng soghi, soghina ta' ètemmo. Jhâ' soghiyâ. Nalèkana ahli ibadah, abâ'na ghellâ' orèng soleh, ta' èpangghi. Lah nèka, panèka sokkor sè bâdâ neng anggota bhâdhân. Dhâddhi, abâli polè ka ghellâ', nèngghi, bahwa mon ghi' bâdâ'â nyabâ è bhâdhân, pastè manossa panèka tapangghi sè anyamana ujian. Baik ghellâ' ujian jhubâ', baik ghellâ' ujian bhâghus. Akan tetapi, moghâ-moghâ kaulâ sadhâjâ bisa ngadhebbhi ujian dâri Allah Ta'ala è dâlem kabâdâ'ân saè. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto pamator dâri bhâdhân kaulâ sakonè', moghâ-moghâ abhâkta manfaat dâri kaulâ sadhâjâ. Bân mon kalèro nyo'on sapora karna budhuna abâ', nalèkana lerres sadhâjâna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.